Alhamdulillah. Strike perdana. Yuhu. Walaupun kecil, nikmat ditariknya nih ya. Udah kayak gini, semangat dia mancing. Oke, ini strike perdana kita ya. Walaupun kecil tapi nikmat. Nggak ada karung ah. Ini dalam tuh. Dalam tuh dulu. Oh, dalam nih ya. Wah, sayangnya gila ini besar ikan tadi. Iya. Saya bilang sama kamera ya. Sama kamera. Yes, aksi bersih sungai guys. Aksi bersih sungai. Oh no! Kokok nah. Kokok ya. Nanti undang lah. Lemak, lemak kuat.